était une fois... La petite sirène. Il était une fois, au plus profond des océans, une jeune et jolie sirène qui vivait auprès de son père, le roi de la mer, de sa grand-mère et de ses 5 sœurs. En plus d'être très belle, elle possédait une voix qui enchantait tout son entourage. Un jour, sa grand-mère lui dit « Beauté des mers, sache que lorsque tu atteindras l'âge de 15 ans, tu pourras nager jusqu'à la surface pour découvrir le monde extérieur ainsi que toutes ses merveilles. » Les années passèrent et au jour de son 15e anniversaire, la jolie sirène eut enfin ce privilège. Que de beauté! Un ciel bleu infini, des vagues dans lesquelles elle aimait tant s'amuser, un tout autre monde qu'elle n'aurait jamais pu imaginer. Tout semblait si beau, si tranquille quand, soudain, une forte tempête se déclencha. Surprise, la petite sirène se hâtait de rejoindre sa famille au fond des mers quand elle aperçut un navire qui semblait être à la dérive. Le bateau chavira et un beau garçon du même âge qu'elle tomba à l'eau. Courageuse, elle nagea de toutes ses forces vers lui afin de le sauver de la noyade et, constatant qu'il était inconscient, le ramena sur le rivage. Alors qu'elle tentait de le ranimer, une jeune femme apparut non loin de là. La petite sirène dut alors vite se cacher derrière un rocher. À son réveil, le jeune homme, qui était en fait un prince, aperçut la jeune femme et pensa immédiatement qu'elle était celle qui l'avait sauvée de la noyade. Sans pouvoir bouger de sa cachette, la petite sirène, impuissante, les regarda tristement s'en aller au loin. Elle repartit vite au fond de la mer, raconter son histoire à sa grand-mère et lui avouer que son cœur battait déjà pour le beau prince. Notre amie était si triste et inconsolable que sa grand-mère alla trouver la sorcière des mers qui eut alors une idée. Elle lui apprit que les hommes ne respiraient pas sous l'eau et vivaient moins longtemps que les sirènes. Cependant, elle lui confia un étonnant secret qu'elle ne soupçonnait pas. Contrairement aux sirènes, les hommes avaient une âme éternelle. C'était désormais le but de sa vie. Notre petite sirène voulait elle aussi avoir une âme éternelle comme les humains, et quitte à vivre moins longtemps, elle voulait juste aimer et se faire aimer du beau prince qu'elle avait sauvé. Mais comment faire alors que lui vit sur terre, qu'il a des jambes? Moi, je suis une sirène et je vis dans l'eau, pensa-t-elle. La sorcière des mers fit alors apparaître une potion magique, lui permettant d'avoir des jambes à la place de sa nageoire. Mais cela avait un prix. La petite sirène devait en échange offrir sa voix magnifique à la sorcière et subir de terribles douleurs lors de sa transformation. Déterminée à retrouver son prince, elle accepta immédiatement, bien qu'une autre condition s'ajoutait aux 2 premières. En effet, si elle échouait et que le prince en épousait une autre, elle disparaîtrait sous l'eau pour toujours. Cependant, à peine arrivé sur la plage, le prince la vit et, subjugué par sa beauté, tomba tout de suite amoureux d'elle. Seulement, il ne pouvait oublier la jeune femme à qui il croyait devoir son sauvetage. Et malheureusement, la pauvre sirène ne pouvait plus lui raconter ce qui s'était réellement passé, puisqu'elle avait donné sa voix à la sorcière des mers. Un jour, le prince fut contraint par son père d'épouser la princesse d'un royaume voisin. Mais ce dernier refusa catégoriquement et dit à son père qu'il préférait épouser la sirène. Le roi insista pour qu'il rencontre au moins cette princesse qu'il ne connaissait pas avant de prendre sa décision. Il découvrit alors à sa grande surprise que la fille de ce roi était celle qu'il avait trouvée inanimée sur le rivage.
Il ne pouvait plus refuser et annonça immédiatement leur mariage. La petite sirène en eut le cœur brisé et alors qu'elle pleurait toute sa peine près des rochers, elle vit ses sœurs accourir à son secours avec un couteau magique. C'est la sorcière des mers qui les envoyait. Si la sirène frappait au cœur le prince avec ce couteau, elle redeviendrait à nouveau sirène et pourrait reprendre sa vie d'avant. Cette arme était finalement le seul moyen de la sauver. Mais son cœur était trop pur, et son amour pour le prince trop grand pour se résoudre à le tuer. Elle préféra donc se jeter dans la mer, et après avoir été happée par les fonds marins, la douce jeune fille perdit connaissance pour toujours. Ce qui arriva ensuite ne s'est plus jamais produit depuis. Une lumière aveuglante ouvrit les nuages, et un éclair en jaillit jusqu'au fond de la mer, comme pour aller chercher celle qui désormais vivrait au ciel. Le prince pensa toute sa vie à celle qu'il avait tant aimée, sans savoir où elle avait soudainement disparu, et ne sut jamais non plus qu'elle veillait sur lui pour l'éternité. Jolie sirène, douce sirène, du paradis tu veilleras sur lui toute sa vie. Quelle belle histoire! Mais je suis au regret de vous annoncer que nous sommes tout de suite attendus par le terrifiant Barbe Bleue. N'allez pas loin, les enfants. J'ai peur. On se donne du courage et sans perdre une seconde de plus...